Tongos nu masih kuangan tongos. Nih, yén kena-kenang ping kuda kana bakat jok cecek tongos ini. Nu masih liu nak mabalih masih. Tunian bukan makan ini kada kerja nak mabalih. Wah, aduh ya. Ngantek ke bongkol-bongkol misi. Yén bo nyak kéné kumpul jak makejang makedékan ini liang bayu. Ini beraga perlu banyak bersatu. Jani yén raga idup harus ngagon peraturan idup. Sing dadi jeg ulah-ulah idup. Yén iraga ngagon peraturan idup lén. Ngagon jaman. Makan ajam, minum ajam, meju ajam, tidur ajam, kayeh ajam. Pang sing jeg ulah megaé terus. Masih mati sing bekel apa. Paling-paling kelentangan nying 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 nying. Nona nona nona. Wah, montuan kalina beraga kén banjaré to. Ngudiang perlu sugih. Yén makejang dot sugih pasti akan ngaé bibit KKN. Yén munyak cara laga lacur. Lacur-lacur lah bersama, sugih-sugih lah bersama. Pang luung, ada sugih, ada lacur né apa jelék. Bak embuh lah di gumi né. Dini bo liang bayu né nyak aduh ramé-ramé terus lantas pipis sing lah nang kéténg. Sing idang masuk di muka, uli belakang masuk. Yang penting idang masuk dan kanggo gitu. Yén sing masuk jelék asané. Yén mau masuk nengil di tengah. Sangkala jak liu kéweh. Ada demen kén kéné, ada demen kén kéto, yén didian idup, baru lu. Yén didian idup. Né céléng apa jelema memeto né, nah. Jo. Tumbén cang nepukin céléng mai ke PKB. Ngudiang ada céléng ke PKB? Mungkin menyaksikan apa hiburané jani kéto lah né gitu. Wah, to céléng anéh tapi nyata yén kéto. Anéh tapi nyata, tapi kenyataannya céléng itu mejujuk kéto. Wah, céléng anu lah né sih. Nyanan, nyanan tegoro, nyanan. Saya kena milu tegoro nyan. Oh, nyanan ben tegoro. Eh, cang jejeh si tegor céléng. Yén cang negor mara demen kéto. Oh. Iya, cang. Ija ada céléng. Dini bo di panggung né. Adi cang sing ngena tadi. Kéngkénang awak alah matan barong. Kéngkén matan barong, eh. Nengéng, kalau sing nepukin. Si adi bisa sing nepukin kéngkén dulu kan. Eh, cang nak dekat kepada Tuhan. Oh, yang dekat kepada Tuhan nepukin dah. Nepukin. Cang matakon kén Cai Lar. Hah? Yén céléng selem, céléng apa adané? Lo céléng sadelbék adané. Sadelbék? Ané misi putih langa-langa. Jumulin, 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 jumulin. Ané selem, céléng sadelbék. Bener, ané putih langa-langa. Céléng lendre, céléng to. Adi cing orang putih langa-langa, nah, sangu ngitangki. Artinya cang ngomong aja cai, gitu. Oh, bener, artinya ngomong. Bang seken. Lar, ané céléngé misi putih langa-langa. Dong adi nas cangé soal biji orang céléng putih langa-langa. Cang orang di céléng. Apa? Cang orang di céléng. Oh. Wah. Bang kéné lah nyama cang demen. Hah? Dibanding ngomong dori itu cang sing demen. Oh, gitu. Ci terus terang orang kejelekan cang. Cang ada ci gedeg, sing gedeg. Apa ja raosang ida dané né? Nako céléng, nako kucit, cang sing dén gedeg. Sing ada luasan kén basang cang. Yén jak makejang lah basang luas cara cang aman guminé. Oh, mula saja, Lar. Sing ada luasan tekén basang dolar, eh. Sing ada. Sing taén gedeg sih. Sing taén gedeg. Emosi sing taén. Sing taén. Dibi tukang ojék naké adi antem sih. Lah tumbén to dan jepok. Adi antem. Yén liu nagih ongkos ojék, orang lengisé naik, cang mau orang, "Eh, Gus, lengis sudah turun." Eh, kéngkén? Pak Menteri Pertambangan ngomong di televisi né kéto. Sing nak naik kéto né. Gedeg basang, ngedil orang. Kan berturun 200 orang naik masih. Kakaplakan bungut sih. Mara kéné lho. Ayo minta maaf ya, lho. Yang buat iso jaguré minta maaf. Pinjapané kalian né, Bang Pis aso idih. Upah jagur kok kéto. Lho kéto carané, né mara otak céléng beneh né. Lah cang mau takon gén cai. Hah? Yén bagi cai jelék, céléngé jelék. Otomatis ada cang ngomong pasti jelék. Modél ci orang jelék, cang orang luung céléng. Adi kéto. Céléng to persis raja beneh. Sombong ci ngomong ah. Umah dong enak. Ci orang sombong, ada céléng magaé. Umah dong enak. Yén kerlaya basang céléngé. Céléng to termasuk raja. Ngomong yuk. Ngit, gitu. Tuh penyeroané seret. Gitu. Mabuk ajang-ajangan. Bréokang di piringné, bréokang piringné. Dija bréokang? Di piringné. Di palungané, kéngkén. Nak raja dah. Makan yuk, bluk, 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 bluk. Nyak anteng ning ubuh, bin pecah nang pinang nang telu. Anteng daging-dagingné telah meneng amak. Bluk, bluk, cot. Bluk, bluk, cot, bedak tidur. Tuh jelék. Cai bedak pasang itu berpikir, kéngkén mayah kreditan mani. Dengan to ben layah basangné ben yang ngebel. Wih, gitu. Kowen pelayané seret ngaba capcay. Buyung hai, buyung bangké. Ya, bluk, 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 tidur. Jelék. Aluh ya. Kotorané. Oh, kesampatan. Eh, pang bersih. Pang sing pules ini raja. Yén ker manus maka selang. Oh, ada manusé. Yén nak raja. Cai, cai ada manusé. Nih, paling-paling di aja ke sumur. Yén to maka selang kompres. Prés, kasakena jitné jut, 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 jut. Kompres, kasakena jitné jut, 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 jut. Tawang ci artiné to. Adi jejeh semprot jit céléngé di. Kadéna macelep iya kesong jitné. Sakala bungker ikoné jut, jut. Kotorané masampatan mapunduh subut. Tuh, makirim ka Kintamani. Kotorané. Kotoran rajané to. Kotoran jené taén makirim. Paling-paling ama beduda kotoran. Ci bingung ci kena. Ngudiang kotoran makirim kéto ci kena jené. Kotoran cangé lumbih beduda. Yén kotoran cainé kotoran raja to makirim ke Kintamani. Mani. Eh, magoreng apa makuskus? Sangkala pesu kapa-kapa, pang nawang unduk. Agono lemekan sumaga. Oh, angono rabuk sumaga to. Sumaga. Wih, luung ya. Wah, sumagané kuning-kuning makirim ke Badung. Jakarta, Surabaya. Mih. Ulian apa to? Ulian kotoran céléng. Artiné keliling ke Indonesia. Ngantek ke dunia keliling. Wih. Jani ci nang-inang di Badung, beli ci sumaga. Ciri-ciri sumaga masem kelawan manis uli mata teken. Adi bani orang uli mata tekané. Asal masem sumagané ngidem mata jadi ngamat. Ada anak ajang sumaga masem kedék. Paling-paling sumaga né. Sumaga né. Lubit, lubit, lubit. Lok, pahit to. Eh, adi ngidem lah. Masem. Yén manis lén, lubit, lubit, blok. Wah. Adi kedék. Manis. Manis ini ulian apa? Ulian kotoran raja. Seneng basangé. Apa pesuanggi to? Kotoran céléngé. Rane pesuanggi bos kotoran nu dini ngoyong. Cai sing dan mesuluh. Hah? Sing dan memeke sing dan. Eh, bercermin. Mekire ke PKB kan 10 kali cang uli duit. Satu hari. Satu hari to. Melas to. Men kéngkén ngenah jenang gini. Goban cangé. Ah. Belum goban cangé. Luung goban ciné. Luungan kén céléng, eh. Luungan goban ciné. Oh. Ané ngorang luung nyé. Cang. Yén cang nolih muan ciné né, kéngkén ja akas canging dur telabai kagét. Né akas canging, né punya canging, né besu akasné. Babar ke ya gublik, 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 gublik. Kadang-kadang celana ngasut, blug, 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 blug. Swéca wijine Softex ngasut, blug, blug, blug. Nah, nah, nah. Di kéné jine, nyak cara siap grubugan di kéné. Ci sing dadi nawang siap grubugan. Yén siap grubugan, jangkare pelung. Nasne injun. Yén kenyotol Maman Dajo, lod pelung nas. Ke marga-marga ne kali Maman. Kik, kik, kik. Ontel, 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 ontel. Kik, kik. Ontel, ontel. Tol, gitu sih. Di marga gedene ada kotoran cicing. Misi baas langah-langah. Tuh, begosek ya, Maji. Kik, kik. Tol. Si Dori nyotol. Tol batu kapur, Maji. Begitu. Abana ci peken ke dagang siape. Matanya, "Gus, ne siap sayur beli, nengkik ne meli." Wah, belum jangkarne, paling-paling grubugan. Kayak grubugan. Ne jitne béngbéng. Béngbéng oh jitne. Yén ngalih siap seger kelawan gelem uli jit tekan. Asal upen makinyukan seger siap. Ci sing dadi ngupen jit siap. Kéné cara ne jit siap. Béngbéng ne. Ne wasin. Duh siap seger dah. Yén siap gelem lén. Sangkala deng waduh timpal. Cai paling melaha, cang bisa paling melaha masih. Cai dadi raja, cang melah masih dadi siap doang. Dija, dija melahne, dija melahne. Dija melahne jani ba madok siape. Kawan ci, ingin bukti? Apel. Dari lapangan. Ni bulan Juli ni, Agustus. Hah? Hari keramat 17 Agustus. Apa sing ada ditu? Lengkap. Pejabat-pejabat. Makejang ada. Makejang apel ditu. Men siapa ngéngkén lantas? Ada madan komandan upacara. Tuh, bengomong. Perhatian. Semua pasukan siap. Akudang ribu aturukin siape. Ada nang orang kéto. Perhatian, semua pasukan céléng. Padu ne sing ngenén saya. Wah, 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 waduh kan besik luung né. Hah? Wah, ditu kan besik luung. Eh, ngado, Bin. Né, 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 cang maan undangan pejabat dong, ngelagaé anakné nganten. Hah? Undanganné pas soro bapak-bapak dong. Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir dalam rangka upacara perkawinan anak saya, marilah kita nikmati berhubung hidangan sudah siap. Magerudugan nyemak piring. Sing ada orang berhubung hidangan sudah céléng. Nyak, nyak, cara munyin cainé. Amongkén ja melahné pasti ada jelékné. Bener. Amongkén ja jelékné pasti ada melahné. Bener, Ci, pas liwatan ada timpal. Itu hasilnya dah, Bang. Jangan cang ngorin bercermin menghimbau kén cai. Pang bisa nyuluhin déwék. Yén nyelékan timpal pas terlalu menep-menep. Jelék, jangan ci nepukin tuh. Bener. Gitu. Melah ciné, cang nepukin jelék. Otomatis terbalik. Timbal balik, jelék cai cang nawang. Ci ngomong aku iban ci paling melaha. Jelék cang kéto cai nawang. Cang bisa masih orang paling melaha. Berpikir secara manusiawi loh. Dan tidak-tidak adem. Ya ngomong, ya ngajakin. Ngomong biasa nih. Wéh, wéh, wéh. Uyut di bencingan. Sing tawang ngrana makolem. Lén kén bojog itu ngajak I Pétruk. Artinya Luar. Cai bojog. Ngawag-ngawag ci kaku-kaku. Ci ngawag-ngawag ngomong sih. Ini ngajak ci peto. Men ci yang ngomong. Cai Dolar. Cai Yudana. Eh, sakit gedé ci. Lar, lar, ada gitu aneh sini dia. Man jani sing ada nak getap. Makejang wanén. Adi bani kéto? Wagung kasar, masyarakat kasar. Men kéngkén janji kén cai Lar. Yén patutné Palungguh Cokor I Déwa kén titiang, Wayan, Wayan Pasek Dolar. Wéh, lu menghargai timpal. Kijam kanti song jit ya. Mula saja. Wayan, Wayan Pasek Dolar. Tiang Ratu. Oleh. Isi Ratu. Nyoman, Nyoman Pétruk. Ih, tiang Ratu. Mai jeman. Ngoyong, céléng. Muji mak gaéné. Kemudian dipuji mau gaé. Dadi kalang ia ngomong. Kalang. Apa né nah, Larna? Au. Biasa mau ngelah mangin-mangin tuh. Apa né? Rezeki sing dadi ben ngelidin aja. Nah, mula gitu. Apa masih sing, masih ngelidin rezeki kéné rezeki cang. Sing ora ngedum kan, Wagung. Lho, né pis 5.000, dum sa nyenjak dua sing gitu. Ada di ngaraos gitu. Sing ya di ngacang. Aman besing berarti cang lah rezeki né né. Bocah di sing kau kena di. Wayan. Kegiatan mau. Cai suud ngamah di perantanan. Di dia tuh. Cai suud ngamah di perantanan. Kumbah piring kejang. Wah. Cang ora ngumbah piring ya. Hah? Ora ngumbah piring kan itu. Sing kudang ribu, man. Sing banget. Ci suud ngamah di perantanan ngumbah piring, duang tali liun piringé. Lu di dia cang ngumbah mah bisa lengah nak cang. Dia bawa ke Tanjung terus. Nyoman. Man. Itu tuh. Mai aja, Man. Oh ya, selek. Apa né nak kepehan batako né? Awe jaja né. Hah? Jaja. Oh, jaja né. Nang balikin mana suku kengken? Adeng-adeng. Maro maman kén, bebalain apa tuh? Cang nyobakin malu. Manis? Manis? Sing nawang? Ah. Bungut cai madok ada sing nawang manis kén bakah. Yén cang deng makan udah takon ini. Itu kan konsentrasinya hilang. Ya, ben cobakan, ben cobakan. Manis. Eh, manis aja nih. Manis ya? Bisi gula ya. Hah? Gula bisi. Sing kotoran raja nih, nih. Wah, sing, Len. Ayo, Didik. Hah? Didik. Apa? Didik. Nguruk dari jelema caleg. Apa ya apa? Didik. Cara jelema sing ngamah-ngamah. Ngedengang san. Belakang ke ibane lawang. Apa mawinan sing bang cang cing idih? Ngerti to? Apa mawinan? Apang makelo ci idup dadi jelema. Pang ada ajak cang meno miagan, pang ada ajak cang meno makeneh, kéto to, Bang. Né mara lima modél né. Pang makelo di Bali idup, benerné bang idih. To pang makelo idup, to bang idih, si bangka di Bali. Oh, sing bang cang. Bangka ci. Hah? Yén bang cang, cai, mara bangka to, Bang. Wih. Adi modél kéto di. Ané laksan ci sakit apa? Sakit kencing manis. Manis. Kénkén larangan dokter. Kencing manis, nadi ngamah manis-manis. Mana né macam apa? Pahit-pahit. Modél né. Don beluntas sama. Don beluntas. Oh, don sembung. Babakan pulé. Si sing meli, cak. Sing meli. Ah, kayak ini modél-modél makan aja. Dusun muka oratan ini jauh nih nyiam WC né. Udah sebat. Mon pang sing sebat kénkén. Apa nama sing icang dong muda ci jang mau medih belisan dong. Oyong ai bene dini. Kena cang aliang makanan suruh pahit-pahit. Kucing mang itu sama pahit. Nah. Nah, oyong dini. Nah, terima kasih ya, terima kasih. Oh, gitu lah kencing manis. Sing dadi koné makanané manis-manis. Ini pahit-pahit makan. Alar. Titiang sing dadi kena manis-manis. Adi kéto pesaut ciné. Tiang kencing manis. Maman titiangé serone pahit-pahit, don beluntas. Babakan pulé, gitu. Dadi kéto ci ngorta. I Pétruk icén atu nyinar, tiang ten. Pidan cang mani Pétruk pipis? Aweh pidan. Pang kondong sing ada to. Dé cara dagang mapata, misi bati, nu pata. Sih, pang berek sing ada cang. Lah kéné rezekiné sing dadi alih, sing dadi kelidin. Mara nikaina kén Dwagung né pis gitu ya. 5.000 pis. Di ajang né pang sing selamat sing ada cang mang pis. Mana iya man pis? Cara sing nawang ci bungut I Pétruk. Dema bungut pangadukan. Ci adu ngajak gelah. Begitu ini lah tuh, pang karuan iya man pis. Sik, ah. Yé, jilakon dolar né. Maru kan aliang makanan pahit-pahit né. Makanan kaleng nasi bang, sing sukak bungut nasi. Lar! Ubar deh, Lar! Ujuk galak itu nguber-nguber dah. Raga harus lari selamatkan diri. Jilakon, Lar. Jilakon. Bisa udah lampuné ngoyong to. Kéngkéné di lampu mengkab. Yo nama kanténan jak setrumé. Jani kéné carané. Kéngkén, Ban? Intip tuh. Ah? Intip asal tepuk dong raos pang liu. Cek kemplong lah. Cek kan kamplengan nasi bunguté lantang tuh plak pang pédél lah tuh. Kéné carané. Cai nangkep. Cang ngemplongin. Oh, kénten. Hau. Nggih. Nah. Aduh. Nangkep sing bisa. Mula tan bisa tan nangkep. Aduh, baru bisa ngedik. Oyong-oyong nih. Ngene kéné carané. Siap, Ibu. Menang. Pak adéna suung dini. Kéné Pétruk. Nggih. Benyok yén teka cang nyagur malu. Siap. Yén bo siap sing adéna suung. Oh. Udah uyut. Udah uyut. Ngoyong. Ngoyong. Tiang bo ngoyong to. Nih, niki. Aduh. Aduh. Ini kepung nasi, Pétruk ada. Belum sering anton. Ini aku ser. Nah, dolar kampuang. Angkat sih udah lama. Et! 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 Lawan, lawan. Yang mula ci wanén lan ada yang keririan sila. Mai. Nang nong, nang nong, kopi cangkir godol lima. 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 Adi ci milu bah. Tiang makeled to. Iraga tendanga dolaré ulung. Ada hubungannya. Hei. Lelipan ci. Bojog ci. Di sangé. Pidan cang mang ci pis 5 tali, pidan? Ya? Pidan cang mang ci pis? Sudah kénten. I dolar. Bungut lantang ci bungut pangadukan. Oh, bungut lantang. Au. Bungut pangadukan. Au. I dolar kéngkén bungutné? Topok. Nah, to mara kurang pengertian nih bungut i topok kéto to. Adi orang iki kurang pengertian ya, Adi. Kéngkén, kéngkén, nggak ngerti to. Kok déwa ini kan idang? Oh. Man, man Pétruk. Oh. Mriki idang ke puri. Benar. Mriki idang makan orang. Lar nipis. Nah, dong. Eh, diajang sing selamat sing ada cang mang pis. Nipis itu. Ya sing ngerti kéngkén. Kemu cang tangkil mai cang makin cai. Lar né pis. Né apa no ciné? Pis bener cang. Beli cang ngomong. Kadang cai kéto. Sing ada raos dua meja ada dua. Kadang kéto cai. Biasa san mata kéto. Dija man pis. Héi, dija man pis. Ya, dija man pis. Dia nak ngempuk céléngan. Céléngan. Dija cing jang céléngan. Betén longan pulasan iya lé. Léklék ditu jang. Maksud dija kéné yén iya ngemaling kan jelas ke pisaga ngemaling. Hah? Sangkala betén longan pulas iya né jang ya. Oh gitu. Adi not sih jelas. Lihat ya. Léklék mena ngejang céléngan di pisaga. Lah kecang merecang nyop tan longan. Yéh, ada céléng nyongkok ada. Mak cang banting dah sih. Misi 5000. Nih, 2000. Dengan 2000 nih. Nih céléngan sini nyewa kamar nih. Ngekos céléngan cangé, buat. Modern begini tuh. Yé, nak gumi cara jani mula kéto. Apa bén gumi keris? Nggih. Cai pet pradeng lah pianak, kelih pianak ci masekolah di Bandung. Nggih. Bén pidan sing ci lah umah nyewa ci umah kos adane. Oh, ganda. Céléngan ci patut jani yang lah ci beburon, sing ci lah karang ngoyong beburon ci nyewa ci karang. Men beburon iya né jumah titiang né ngamah tuh. Kagé né sewana. Aduh. Ci nguba dolong, kirik, jumah cang né ngamah. Bukan ti gedé-gedé, jani bayah belin mamang. Cai dé ngelah kena ngekosang. Adi bang amah yo di. Cang sing bisa bahasa dolong. Eh, bayangkan. 2000. Bang Wang, Wang, 1000 dong. Lar. Ya. Bro. Cai memarakan di puri. Ngamah ci di puri. Medam ci di puri. Bayah belin maman ci. Bayah soan pedam ci. Né pis cang kontang idian dah. Berarti cai nyilih pis dua setengah, 2500. 20% tuh. Terus ongkos kita makan tidur itu. Meraga megaé ini tuh, beli kudang tiban tuh. Tagih ongkos nih. Ah! Titiang nunas ongkos kerja tuh. Aduh. Uli waton apa ada nama keluar lah? Uli waton batan tepak. Uli waton batan tepak. Aduh, uli tepak batan waton. Ya. Ngene jual, jual, jual. Coba, Ci. Aduh, kembali ya. 5000 nih. Nih, bawa pis cang nih, jantan. 5000 dong. Kembali dah. Ngenan paling bina. Lar. Ya. Eh. Eh, eh. Eh, eh. Lar. Eh. Aduh. Ibon jangan cerita. Oh, kénten aja ngeremek kéto nih ngeraos. Woi. Pamitang lugra. Pamitang lugra titiang parekan. Durus medal, pelungguh dewa ketangkilan antuk titiang sareng. Titiang ngiring sumamargani anak. Duduk. Ah. Mangda nénten titiang keni duduk. Nah, kénkén matur misi makledat, makledut kéto lah. Tiang gégian to. Uling pidan gégian lah. Uli sekat tumbuh ubané pesu gégiané kan. Dadi gelah sing nawang. Gelah sing mangorang. Lah. Dusta. Sakadi rentah wacana ibu sampun titiang. Ngundang keloro negara sampun. Banyak naler sampun. Yén keloro negara semeton ibu, semeton yayi sampun. Yén ipun banyak pun. Mungguing para panjak sami sampun dauhane, Mang, dadi gelis pacang aturang ayah, mungguing kaya Aryan Palungguh Cokor. Galah panjak menawi mangkin. Pamekas I Dewa. Apan para ratu liu lakar ngrauh kurin I Dewa. Suud malu I Dewa gerada grubeg buka kene. Pang sing sangkaning parilaksanan I Dewa kelawan parekane. Sida rerat Puri Sinuraja. Hoi, hoi. Wénten tamu dong. Liu, liu. 2 juta liune. Orin mai. Mana mriki? Mungguing para panjak-panjak pacang aturang ayah menawi niki. Ilmu apa saja? Nah, nah, nah. Bangun, bangun, bangun. Wéh, sabutne tolih, Nut. Patuh cara sabut babut sing molih sebeng saja. Bapa ngelah panake? Panak bapa mulane. Orin pesu kapa-kapa, Ba. Oh, iya. Bapa kar ngayah. Bapa mula kang ngaturang ayah. Yen bapa kar ngayah, sing dadi nyemak gaé malu. Mat? Nunas kopi malu. Pang beneh apa tiang enang kopi, kopi manis apa kopi pahit? Dedemenang bapa di pondok kopi pahit, kala kang maan. Nah, pahit, pahit. Papat. Pahit. Oh, pahit. Makanan sang bapa tangkil. Gula sing ada gula. Eh, gula. Lihat, Ci. Kopi pahit sing mesti gula. Sing. Ledangang, Dwagung. Pamekas bapa. Dadi merasa-rasa. Kéngkén lo. Nyeng orang kemu. Ida Agung, tawang to. Angut-angut ngawagen. Udah pasangan sabatang, nesengan. Balik gaé. Yén sing pelih té ben gelang ingetin. Bapa uli padukuhan Toh Langkir. Oh iya. Hei. Ngajang sang Déwa dadi nak cerik. Masa nak mareraosan I Déwa sing ngoyong-oyong. Bén pidan lakar pragat raosan ibuné né. Mihaget diopan panjak. Yén diopan praratu I Déwa malaksana buka kéné. Ji kuda lekatin ibuné. Kadi rasa ibu sing taén nuturin anggan I Déwané né. Paman. Titiang. Raksa putran gelah. Ngakal. Lugra Dwagung, sampunang punika panjangan Dwagung. Duaning. Truk. Oh iya. Wéh, né mara murid TK né. Pang kéngkén misi kéné-kéné. Mlingeh nak kéto, Bang. Apa kéto? Duaning piragin titiang, Palungguh Cokor I Déwa jaga ngwéntenang karya ageng, Dwagung. Jaga ngenteg linggih ring Pamrajan Agung. Punika té mawanan titiang tangkil ring linggih Cokor I Déwa gumantiné pisan. Mangda polih titiang aturang ayah sapunika, Dwagung. Selesai. Arwah-arwah. Masa nama baosan makolem. Ajak cai magadang dogén kakudiang men. Meceki sing dipebedikin. Nah, kéné sang. Gelah ngidih pelih kapining bapa. Apan sing ada utusan gelah kema ka padukuhan Toh Langkir. Sida bapa sakeluarga tangkil lakar ngaturang ayah, suksma gelah. Yén buka kéné té baktin bapa nuling malu, Pa. Kayang ka jani, sing taén surud. Dija men jang gelah sajabaning suksema. Makejang lantas kakéné baktin panjak-panjak gelah lega. Tur maning sida kerta jagat. Nah, kéné sen. Masih tumbén bapa tangkil mai ka puri. Dini malu bapa ngaturang ayah kanti pragat karyan gelah ngenteg linggih. Disubané pragat, keneh nyen bapa malipetan gelah sing ngomang sing. Yén kéto kéngkén? Dwagung, mungguing pasuécan Palungguh Cokor I Déwa sungsung suwun titiang, Dwagung. Kémaon ampura sané lungsur titiang. Titiang tua nénten prasida pacang ngaturang ayah ring linggih Cokor I Déwa. Kémaon panyeroan manten katur, Dwagung. Kak, Kak. Kak sing ayah. Nénten, Dwagung. Kak, kamu pamit. Inggih. Nah, pamit enggal mo, panak abang dini mo. Eh, sing dadi kéto, Ning. Nén ké malu. Nditene jak teteluné nyén pa tan roh gelah. Puniki wantah pianak titiang, Dwagung. Pianak bapa? Inggih. Kemudian jegég-jegég sajan pa. Galip titiang atur, Dwagung. Ngudiang lek? Panyeroan dué puniki nak apik titiang aryanang. Wéh, sombong bapané. Ngerap anak jegég-jegég apikin ngaé. Sing tawanga jeneng nanangné blolotan. Nah, Lung, dini suba di purin gelah ngaturang ayah. Liu parekan yata panyeroan lakar ngorahin ukudan Lung. Kéwala delek matakon. Nah, ba, sakonén mapamit nunas malu ka purian. Ngiring, ngiring. Suksrahang ibu kapining. Dwagung Putra, panyeroan dué. Teng lagaé lén kéné. Loh, ayo dini, iring Dwagung Gedé. Cang ajak i bapa. Apa iya? Luar! Ngudiang angut-angut? Ngudiang angut-angut to? Sing! Mai. Lah, ya. Cang dot lakon adan. Eh, terus? Dari tak. Sapa jenenge, Mayu? Sinten asmanipun? Dan resep panyeroan duéné ring baos kénten. Siapa yang nama? Adah. Siapa yang nama mabading tu? Stres. Takon mundur mabading siapa yang nama. Benarnya gini, namanya siapa yang ada batu. Batu, batu. Lar, ya. Sing ngerti bahasa Indonesia. Bahasa Bali. Bahasa Bali. Lo nih menyama aja lu. Aduh. Dadi gelah matakon. Nyén paling kelean? Mai. Aduh. Nyén cerekan? Cang sing takon. Nyén paling cerekan? Aduh. Ada aninya lo. Titiang wantah Luh Gadung. Sira lo. I Luh Badung. Minjep Luh Denpasar, minjep Luh Gadung, ngoten. Gadung. Nggih. Nyinyin. Ada nyinyin. Titiang. Ah. Luh Bani, Juari. Aduh. Nyi adané. Titiang. Ah. Wastan titiang. Ah. I Luh Kembung. Apa ni kembung? Édéng apa? Édéng pang ida uning. Kembung adané. Mangkin, mangkin dumun. Adané tiang nika naik pidan, di pondok. Hah? Jani mangkin tios. Jani lén. Titiang I Luh Maduri. Sira to? I Luh Madui. I Luh Madui. Ah, Toto. Dah, pici-pici ci nakon mo. Ah, mongkek, mongkek, mongkek. Mongkek kedan cang. Yang kena matakon ya bung orang ada. Mongko Ida Dwagung sing kayun. Wong kenang kok pasti kal matakon. Luak mongkek, mongkek. Pasti kal matakon ini ya, kalau orang. Ah. Nah, ada masih takonang beli kén luh. Untuk apa, Kak? Nak cenik apa nak bajang? Ah, nak bajang, nak bajang. Bajang. Yang nak bajang cenik tadi. Bajang itu. Nak mara TK. Kenapa? Eh, Luh, ajak telu nyai. Adanné betawang parekan gelah. Né parekan saya. Adané parekan gelah Wayan Dolar. Yan tamangan jani, ia panitia, ia tukang tegor tamu. Ah. Tukang sapa tamu. Sapa tamu. Nyai jani mak ngrombo ya. Yén ada tamu teka, praratu rauh, atur ngwedang dija malinggih. Yén panjak teka dija ngayah, ditu abang kopi. Lan. Yang. Cai ngatur. Nggih. Nih, nggih. Udah gugur lah. Nggih, terus. Semangat kok pulas. Nggih, terus minggir, minggir. Tiang madan beli tukang ngaugang gumi. Adi kéto, Bli. Dolar terus menék, men. Menék, kon. Menék, Bli? Beli terus sing menék. Pukul megadang lagi nih. Beli. Engkén. Beli masih suba nawang. Arahing tiang mawet di pegunungan. Sinah mabelog tiangé kaliwat. Mapan mara adané tiang tangkil mai ka puri. Tiang sing nawang. Kéngkén tata titi sila kramané dadi wang jero, dadi panyeroan. Beli nak lan jati da beli kimud. Ajin tiang nah beli. Oh, nah. Nih, nih, aduh. Tiang masih kéto. Engkén. Sing liu sing tiang raos kapining beli. Hah? Buka raos adin tiang abusan tiang uling gunung. Belog tiangé kaliwat, cutet kéto nyén raos tiangé beli. Beli lakar nglantingin tiang beli. Lu karo nglanting sih beli nih. Tiang milu masuk nglanting beli. Lu nglanting mesti. Ah. Mbak bisa bangka beli kan. Ya, dadi kéto. Nyenan menék surat kabar di Dolar nglantingin nak lolo gitu nah. Sing, artiné nglanting to né, cara raos adin tiang mara. Oh, gitu, nuturin. Nah, jadi gini lo, pang nyak luung karya di puri, lo jadi nulungin beli ngenang kopi. Ija panjaké magaé kemu abang kopi. Pilihin mak kopi. Kopi apa tadi? Jando, jando. Aduh, nomor satu ngilang sakit sirah. Gitu, nyén. Do anu iraga tatap dodong awak genang itu niki arisang ngajeng wedang dumun ketuah, ki lanjaran gitu. Met di puri itu ambil.